Gościmy dzisiaj w karczmie Rajcula, W Paniówkach na Śląsku. gdzie można zapoznać się ze śląską kulturą i skosztować śląskich specjałów. Myśmy już sobie na to pozwolili. A wy sprawdzicie sami. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witamy Was w Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj będzie nam towarzyszyć bardzo atrakcyjna rozrywka, czyli zespół... R. Witamy! No, promocja w telewizji tania nie jest, także panowie, proszę bardzo, do górala. Ja wiedział, że on będzie chciał kasa. No. Wiedział. 100 styknie. Tak, każdy, tak. Ale on nie wiedział, on dwie dychy mu. No to, słuchaj, no to Bronek, Doniesa. wiesz co, to po prostu zrobimy tak, że ja ci nie będę zadawał pytań, no bo to troszeczkę trzeba... To jest trochę mało. Gienek wyciągnął śmiało stówkę, Gienek... Możesz to pożyczać, bo Słuchaj, teraz to już za późno. Pierwsze pytanie, Gienek. Powiedz mi, miał wiedzieć. takie muzyczne pytanie, jak dbasz o włosy? Włosy? No. Ja mam podobno fajne włosy, nie muszę właściwie o nie dbać. nie wyjął, A zresztą na mądrej głowie włosów dużo nie trzeba, oni fajnie. Widzisz, Kajana? No. Bo to u mnie to w ogóle też idzie w tym kierunku, także właśnie tak się przypatruję. Andrzej, widzę też ten kierunek słuszny, obrany. Nie są wyście z rodziny też? Jak oni, bo są kuzyny. No słuchajcie, no w sumie jakbyśmy tak... No, by było, nie? z kamery nas. W sumie, no... To już telewidzowie ocenią. Panowie, powiedzcie, jesteście takim zespołem, który trzyma tradycję i który ma to brzmienie takie naprawdę swojskie, charakterystyczne, nie do podrobienia. Chciałem was zapytać, jakie wartości chcecie przekazywać w swoich piosenkach? Co byście na przykład chcieli powiedzieć do młodego pokolenia? No my zawsze się staramy, wiesz, żeby robić to po naszemu, po śląsku i godać po śląsku i piosenki też są nagrywane w języku naszym, w naszej gwarze. No i to właśnie chcemy przekazać tym młodym, żeby oni nie zapomnieli, bo tu na Śląsk przyjechało dużo ludzi w latach 70. z różnych stron Polski i to jest takie wymieszane, tej śląskości jest coraz mniej tu już, ale jak ktoś będzie o to dbał, będzie się starał, żeby to przekazywać, żeby się ci młodzi uczyli, to nie zniknie. Więc kochani, zobaczmy BAR Pamięć. Jak daleko pamięć sięga, życie to otwarto księga. Każda strona coś nowego, coś smutnego, wesołego. O starzykach przypomina, co ta ziemia zasiedlali, po naszemu pożykali, krzyżem chleb swój zaznaczali. Niech w pamięci nam zostanie ta tradycja z dawnych lat, ta kultura, obyczaje, nasza gotka i śpiewanie, chociaż nieraz wyśmiewani, poniżani, przygnębiani, niech nie zniknie, niech zostanie na następne 1000 lat. Jak daleko pamięć sięga, życie to otwarto księga. Teraz młodzi czas swój mają, o korzeniach pamiętają. Choć nie jeden już wyjechał, tu rodzina zawsze czeka, by do domu powrócili, bo tu serce zostawili. Niech w pamięci nam zostanie ta tradycja z dawnych lat, ta kultura, obyczaje, nasza gotka i śpiewanie, chociaż nieraz wyśmiewani, poniżani, przygnębiani, niech
zostanie na następne 1000 lat. Jak daleko pamięć sięga, życie to otwarto księga. Świat dookoła nam się zmienia, i tu blisko, i daleko. Niech ta śląsko-czarnoziemia przypomina, skąd my są. Tu rodzina, tu wspomnienia, tu jest nasz rodzinny dom. Niech w pamięci nam zostanie ta tradycja z dawnych lat. Niech nie zniknie, niech zostanie na następne 1000 lat. Niech w pamięci nam zostanie ta tradycja z dawnych lat. Niech nie zniknie, niech zostanie na następne 1000 lat. Niech nie zniknie, niech zostanie na następne 1000 lat. Gienek, a myśmy się chyba parę lat temu spotkali, pamiętasz? Wiesz co, twoja twarz mi była znajomo, ale nie wiedział skąd. Dopiero jak tu przyjechał, a tyś przypomniał, skąd my się znamy, no to już wszystko było jasne. No przecież to my trochę czasu spędzili razem na planie filmowym. Tak jest, bo zdradzę Państwu sekret, że Gienek jest aktorem, który wystąpił już w kilku filmach i spotkaliśmy się przy filmie Katastrofy górnicze o kopalni Makaszowy. Tak jest. Dokładnie tak. 58 rok. Ty w ogóle jesteś górnikiem, panowie wy również? 12 lat, że robią. Ale że pod ziemią, że... Podziemią. Tam bardzo głęboko. Tak? Ja powiem Ci, że byłem po tej pracy zaskoczony i doceniłem jakby pracę górnika. Strasznie długo trzeba się myć potem. Ile No, to tak że- schodzi? Żeby się domyć, wiesz, to pod oczami czarne mi wchodziło. Oczywiście, ja jeszcze pamiętam po jednym dniu zdjęciowym ja zdążył, że tak ledwo na koncert jeszcze z zespołem, akurat to było w Nędzy wtedy i on się nawet nie zdążył dobrze umyć, ja miał nawet oczy czarne jeszcze, bo szybko trzeba było jechać, a nie było czasu już, no. Ale to jak się kończy szychtę i wychodzi się, to faktycznie wszystko człowiek ma tak... Ale to ciężko umyć, oczy ciężko umyć. To mają szczególnie ci, co rzeczywiście tam pracują na tym węglu, nie? My akurat, Przodka. na przykład, tam nie pracował, ja tam tak bliżej powierzchni, pod szybem, troszeczkę blisko. No ale dzięki orkiestrze, to, że grał w orkiestrze, załatwili mi taką robotę, żeby nie musiał gdzieś tam daleko lecieć. Ale to byście się poznali w kopalni? Nie. My są wszyscy wspaniałe. My są z tej miejscowości tu. Także, się praktycznie z okiem widzimy. A ile lat się znacie? no, praktycznie od małego. My do szkoły podstawowej praktycznie w jednej ławce my siedzieli. A powiedzcie mi, spędzacie jeszcze czas razem? Wolny czas razem? Musieli tak dość na nagraniach, że... My A od czasu do czasu ja z spędzamy. racji naszej żony, znowu nasze żony też do jednej klasy chodziły i się nawet na wczasy razem jadły. Ale jeszcze... Tak dużo spotykamy, że nawet najlepsi znajomi się tak nie spotykają. To wspaniale, ale to wam gratuluję, bo jest jeszcze błysk wokół radości, to znaczy, że się lubicie. Nie macie tak, że się po prostu odsuwacie, tylko jest ta radość. Niekiedy pozory mylą. Tak? No nie ma aż tak źle. Nie, jest dobrze. No dobra, ale a propos żony, to dlaczego one jakby nie są w zespole? Po co? No po co jak nie umią śpiewać? No właśnie. Ani grać. Zatańczyłyby? O, no, chyba, że tam, no. No miałyby z czym konkurować. Ale mają takie warunki. No to trzeba by tam... Co, pomyślimy nad tym. No, kiedyś mi na tym pomyśleli, że 2 tygodnie na fiszli spał. Dokładnie. A powiedzcie mi, one też jeżdżą na rowerach, czy tylko wy jeździcie na rowerach? Jeżdżą, oczywiście, że jeżdżą. A czy to jest... W lato wiadomo, jak jest fajna pogoda, to gdzieś tam na rowerkach fajnie w zimie pochodzić, a w latem na kołach. A myślicie, że to jest dobry sposób po prostu, bo ja po świętach jeszcze ciągle nie mogę wrócić do mojej idealnej sylwetki. Myślicie, że rower to jest... Bardzo dobry. I tym bardziej, że są fajne tereny dookoła i idzie przy okazji dużo pozwiedzać, pooglądać. A bardziej górski czy kolażówka?
Nie, ja Czy myślę, Reksio? nie koleżko. Zwykły taki Tigry. miejski rower. Miejski. że człowiek jest wyprostowany, swobodnie, fajnie Za siedzie. morami tam. Bo to W mnie naszym nie wieku to. już nie jest żadna Przecież nie koleżanka. będę się schylać na górę. Rowery rowerami, więc zobaczmy teledysk o nich. Chcesz długo żyć i sprawnym być. Nie staraj się, że starzejesz się. Rada ci dom, bierz życie na wesoło. Oblegaj dres i siadaj na te koło. Na kole mogę zwiedzić cały świat. Nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Żonkami godą, kajcie opierwie, siedli się w domach, pogodomy się. Jo tam zawiela, z nią nie dyskutuję, mam swoje koło, czasu nie marnuję. Na kole mogę zwiedzić cały świat, nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak masz problemy, to nie staraj się, siadaj na koło i zrelaksuj się. Jo, tak już jeżdżam, dobry pora lot, takiże sposób na zdrowe życie znów. Na kole mogę zwiedzić cały świat, nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Na kole mogę zwiedzić cały świat, nie prześcignie mnie nawet mały wiatr. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Jak jada fręki obracają się, to chyba jeszcze ze mną nie jest źle. Ja panowie wam powiem, że Gienek mnie wziął na przeszkolenie w tej kopalni i powiedział mi, że gdyby była taka sytuacja, że siedzę z prawdziwymi górnikami i muszę odejść od stołu kulturalnie, to żeby wstać i powiedzieć: panowie, ja muszę iść, bo ja chcę jeszcze moja frela pod... No, to tyś miał taki tekst. Tak. No tak. I to jest prawda, tak? Czy nie obrazilibyście się na mnie, abyśmy tak sobie siedzieli? No, byłoby to troszeczkę takie szokujące. Znaczy, między chłopami jest to normalne. Ale powód, żeby odejść dobry, no. Dobry, nie? Właściwie jedyny słuszny powód, żeby odejść od żeby odejść stołu, od jak stołu. się dobrze dzieje. Ja przepraszam, ja wówczas tą frelą nie byłam. Była jakaś inna frela? Nie powiedziałeś, Słuchaj, tak? nie drąż tematu, Gienek ci wyjaśni to potem. To frela to znaczy, Po programie ci to są nie. takie te, lizaki po prostu. Po śląsku, tak. Tak, to są po śląsku lizaki. Czyli, że chcę po prostu jeszcze sobie zjeść lizaka. To bardzo ładnie, to mi się bardzo podoba. Pochrupać.
O, pochrupać. W ogóle są ciekawe słowa. No, na przykład tutaj jesteśmy teraz w takim pięknym miejscu, rajcula. Co to znaczy? Co to znaczy? To jest taka kobieta, to jest baba. To jest... Rajcula, klachula, na to tu samo nie chodzi była. o warunki, nie o to Nie? chodzi. Nie, to rajcula to jest tako... Gadaczka, co lubi godać. Lubi godać. Aha, O. aha. A tak, Troszeczkę przemądrzało. to w górach się mówi bojcora. To podobnie. Co bojcy lubi. No. To fajnie. No w ogóle są ciekawe słowa właśnie. Kochani, jedno z najważniejszych świąt tego roku już za nami. Mam nadzieję, że pamiętaliście o Dniu Babci i Dziadka. Sławomir, a jakie jest twoje takie ulubione wspomnienie z dziadkiem? No mój dziadek to lubił śpiewać. Na przykład tak sobie śpiewał. Stary, Jose stary, nie mam w dup pary, ale młodzi mają, niech mi nadmuchają. Dziadek. Świat stanął na głowie, kochani ludkowie. Tak godą mój dziadek, co dożył 100 lat. Do kogo te zmiany, te wciąż nowe plany? I po co ktoś wymyślał, czego nie widział świat? Był dziadka równy gość, więc słuchając go, już każdy miał dość. Najbardziej lubią mnie, nie rozwinie 100, powtarzał mi, że nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się. Nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się. Choć dziadka już nie ma, nie zmienił się temat, bo nic nie jest takie, jak było od lat. Na głowie świat stanął, wciąż zmiana za zmianą, i znowu ktoś wymyślił, czego nie widział świat. Bo jo jest równy gość i męczy mnie to, i trochę mam dość. Choć głowa boli mnie, to powiem ci coś, od dziadka to wiem. Nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się. Nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się. Nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się. Nie wszystko złoto, co tak pięknie świeci się, nie wszystko złotym jest, pamiętaj, że nie wszystko dobre, co przyniesie nowy dzień, nie wszystko lepsze jest, gdy zmieni się.
Niespodzianka. Dziś również w Śląskiej Karuzeli uniwersalny muzyk, eksperymentalny kompozytor, nauczyciel. Rzadko zazdroszczę artystom, innym niż ja, ale temu to akurat zazdroszczę. Włosów. Wiktor Trojanowski. Witam Was serdecznie, witam Państwa. Wiktor, no to cię państówkę za promocję. Ojej, Od razu. Słuchaj, debiutancka płyta, musi być czuć pieniądz. proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Jest czuć, jest czuć. Bardzo cię serdecznie witamy w naszym programie. Bardzo serdecznie witam. Słuchaj, no piękna okazja, ponieważ jesteś u progu wydania swojej debiutanckiej płyty. Powiedz, Zgadza się. jak długo się do niej przygotowałeś? Przygotowywałem się kilka lat, w sumie gdzieś około 3 lat, przy czym niektóre kompozycje mają ponad ćwierć wieku. I one gdzieś tam w szufladzie sobie leżały, no i w ostatnich 3 latach powyciągałem je po prostu z szuflady. Teksty nawet w większości były już też gotowe do niektórych, chociażby do utworu, którym się zajmiemy niebawem, takim dziewczęcym tytule, prawda? Także jestem zadowolony, że ta płyta się w końcu ukazała. Tak. Kochani, Żelazno. w Śląskiej Karuzeli premiera światowa, Wiktor Trojanowski i jego Kinga. Zapraszam. Kinga, skąd twoje sny? Czy już potrafisz żyć? Kinga, już wszystko wiesz. Czy wiesz już czego chcesz? Kinga, ty dziwna istoto, czy jeszcze wierzysz w ludzi? Zawsze wierzyłaś mym słowom, a ja zraniłem cię. Nie wiesz co to zło, w anielskim ciągle żyjesz śnie. Obcy ci jest mrok, w słońcu zawsze widzisz mnie. Kiedy wreszcie noc wetknie w twoje ręce bicz, który zbawi cię i pozwoli dalej żyć. Kinga, znów obraz twój, bezbronne dziecko dobra. Kinga, ostre kolce włóż, jak róża trwaj bez strachu. Kinga, życie to diament, twardy, piękny grzech. Gwiazdy łagodne w twych oczach, cyniczny zgasił śmiech. Nie wiesz co to zło, w anielskim ciągle żyjesz śnie. Obcy ci jest mrok, w słońcu
Słuchajcie, panowie, ja mam wasz ulubiony utwór, który chciałbym teraz zapowiedzieć. Mam nadzieję, że poznacie, o którą piosenkę mi chodzi. Uwaga, zapowiadam. Patrzy na niebo. Wiesz, Andrzej, o co chodzi? Czym się kojarzę ja? Kiedy zbliża się sobota, Maniek! Maniek! a jednak. 4 przysły. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Zapraszamy. Kiedy zbliża się sobota, żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może szymla, może siwka, czerwonego albo byczka. Wszystko jedno do pieruna, byle zrobi mi czempiona. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. We niedziela będzie liba, przyjdzie Antek Erwin Ziga i na niebo patrzeć bydą, czy gołębie już nie idą. Żeby lepiej się siedziało, to flaszeczka trzeba mało. Kotki będzie co nie miara, o nagrodach, o pucharach. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A po lotach są debaty, liczą zyski, liczą straty. No i myślą zaś o lotach, bo za tydzień zaś sobota. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. Hodujesz gołębie? Nie hoduję, Nie. żartuję. Nie, ale to... Nie hoduję. Mógłbyś mieć. No mógłbym mieć i nie wiadomo, czy jeszcze nie będę miał kiedyś gołębi. Nawet bym cię powiedział, że gołąbek. raczej byś był tak przy zwycięzcach, powiem ci. Masz taki błysk wokół, spojrzenie takie. Spojrzenie Zobacz, na niebo. byłoby, nie? Mój kuzyn Romek hoduje, to powiem ci, że te gołębie jedzą lepiej niż ja. To wierzę. Na tym hobby, jakby ja hodował gołębie, ja bych zarobił. Ja mu telefony, bo wiesz, oglądałem ludzie w całej Polsce. Z Gdańska mi ktoś dzwonił. Panie, sprzedaj mnie pan gołębia, pan ładne masz. Wie pan co, no ja nie hodowia gołębi, no ja nie mogę, panie. Panie, ja widzę, przecież pan masz gołębie. No nie mów, ja by panią chętnie sprzedał, ale no nie mów. No i ciężko byłoby tłumaczyć, że nie mam gołębi, że mi nie mogę sprzedać, no. To my sobie tutaj jeszcze pogruchamy, a Państwo zobaczycie następny teledysk. Kru, kru.
Nad lustrem wody zagubiona miłość szuka się. Jest, czy jej nie ma, z drugiej strony widzieć siebie chce. Do źródła uczuć jego serca zajrzeć musi znów. Tak mało czasu do stracenia, kocham szczerze mu. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni, ratujmy iskry blask. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Płaszczem nadziei otulona, smutna miłość ta. Wśród chłodnej nocy zagubiona w swym zwątpieniu trwa. W odbiciu wody z drugiej strony znowu widzi się. Miłość prawdziwa przezwycięży wszystko to, co złe. Gdy brak miłości nic już nie cieszy tak. Bez namiętności w ruinach cały świat. Tak obojętni, ratujmy iskrę blask. Rozpalmy ogień, niech miłość żyje w nas. Szczęśliwa biegnę ścieżką marzeń ku jasności dnia. Serce dla serca drogowskazem, tam gdzie ty, tam ja. Choć wątpliwości czasem tyle, trudny dla nas czas. Łapiemy chwilę jak motyle, piękna miłość nas. Gdy brak miłości nic już nie cieszy